Serimónia ne'e rasik realiza iha salaun enkontru HNGV Bidau, tersa-feira loron 10 fulan Outubru tinan 2023. Vise-Ministru ba Operasionalizasaun Ospitais, Flávio Brandão hateten, kada tinan governu selebra Loron Mundiál Pasiente, hodi relembra ba ema hotu, liuliu pesoál saúde sira, atu hatudu prestasaun servisu ho di'ak liután ba satisfasaun pasiente sira-nian. Duni ne'e atividade ida ne'ebé maka tinan-tinan ita selebra hodi relembra fila fali ita hotu-hotu, liuliu pesoál saúde sira, atu halo prestasaun ida ke di'ak liu. Atu nune'e pasiente ou utente sira ne'ebé mak mai hetan asisténsia iha ospitais sira bele sente satisfás. Ita konsiente hela katak durante ne'e lamentasaun, la satisfasaun, isu sira-ne'e la'o hela, maibé ita kontinua mellora iha oin. Agora daudaun, ha'u fiar katak ita-nia médiku, enfermeiru, parteira sira ne'ebé mak servisu, sira mós konsiente katak ospitál ne'e ne'e laiha ema seluk mak sei atu mai hadi'a. Só ita rasik maka tenke halo ita-nia ospitál ne'e sai fatin ida ne'ebé maka seguru. Tanba ne'e nia fiar katak médiku ho enfermeiru no parteira sira ne'ebé mak servisu konsiente katak ospitál ne'e oinsá mak bele ospitál sai fatin ne'ebé seguru ba pasiente no mós família pasiente sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.